Tunaicha khan le, ipu khat ti khan phut lou ha lou in ahung bei a. Tugul thiu te hi atung jing a, ilak u hin ahivang a kihetdohna le kinei dik lou ahem khat in i um sek u. Thil tung ho hi Lamka ka um nung hin le tampi atung ta. Ka isak u le ka chanau teu mama khat le jan imut kal a abei hi ti tangval kum 30. Ama chu le jan imut kal a bei jingkal a tho a, anu ten ama phot le athisa umlou ti thu le ka heu a. Ji ho bang kha i va ngaito ahile, mihing hinkho hi bangma ahilou dan dan. I het jing sa sa u hile le, Pathen lam hi nailou in um khensah u hile le, tuni tah a, Pausap Gol ni tah a, athu le la kipolkhom thei dinga, mi ji cheng hi Pathen in eipuikhom hi aloupi kasa talou. Pathen chu loupina chang hen la. Thu gen dinga hi, puitute hin eidoisak nau hi ale lang khat lama kakipah kahile le, gen themlou a kihi jikin, ithem jeh hile chu ding le kiding pon tin ahivanga. Thagau lama, Christian khat ihile, thagau lama kalson jing ding, mason jing ding ti ahina hin, kei le kathei khamkham in kahung kisa, bang thu gen ding kati o ti kalung agim a, ahivangin, lunggimna tukin bangma le akibol doh jou poi. Bible chang kadoi mama jing, Hebrai te bung 12 na hi chang 1 apat 11 chan hi sim hitiuvin, Bible ichoi cheh diu kagingcha. I Bible chehtu kha, ipao chehtu khan hoitah chan sim tha leu hin ka ut a. Ken kei Bible choi ahin ken hung sim thang katin. Hebrai te bung 12 chang 1 apat 11 chan. Athupi a, etton dinga Jesu chu ti ahi. Chuti chun hetpitu sumpi nasatah a um kimvel ihiu ti kihen. Eisuhnop phak le ichung u bek gitlouna te paithai tiuvin, imao a kitaisetna lampi ahin thuh hatah in tai hitiu. Iginnau sempa le subukimpa Jesu lam chu en jing hitiu. Ama chun amalama kipakman chu thil in, molphouna chu ngainep in, cross chu athuk a, Pathen lalchutpha changlama khin ahang kichu tai. Lungthim lama la thachol u, la basap louna ding un, migitlou te nilkalna thuh hamham pa kha ngaito tem un. Gitlouna dou in thisan potkhop in la pang kha nai pouhi. Chate hilna gola tilhanna thu kagente kha la hemil tauhi. Kacha, Lalpa thununna chu ngainep kin la, ajilgai in le kithada deh kin. Lalpan ahepite chu athunun sek in, cha alop tapou chu avosek salou la hem ti hi. Thununna chu la thop u le Pathen in cha etkol a ahung etkolna ahi. Pa thunun lou cha koi hem um ngai. Cha jousen athop u thununna chu la thop khak lou u le vang, cha tak hilou jolcha hiding la hiu. Ji tilou a chun eithunun ding taksa nu le pa te inei chet ui. Amau chu ija mama uva, ji sanga nasa jo chun ihinna ding un, thagau lam ipau thu nungjo dih lou ding ihiu em? Amau chun nisot lou sung chu pha asat gol un eithunun ngei un. Aman vang athengthouna chanpite ihi theina ding un, iphatna ding un eithunun sek ahi. Thununna thok lai himhim in kipa um in akilang ngai pon, gim um in akilang sek hi. Himaleh thok jo nung le vang, soinem a umte a dingin dikna ga thamon umtah aso sek hi, ati. Ji Bible chang hi hoi kasa mama jing a, kichen mama jing a, chang 11na, thununna thok lai himhim a kipa um a kilang lou, gim um a kilang sek, ithok jo phat le ga thamon umtah aso sek hi, ati hi. Ji thununna hi aga hi imuna ding ahi, thok maimai, thok hatna lou kimu lou ahi. Bible a tamtah aum a, Jesu ngei in le eiva dingin ahung thok a, cross a thina tenga ahung thok a, i etton ding un. Ji masanga chu Bible thu ahi, Joseph chanchin hi kadoi mama jing a, Joseph thunthu hi apat hin neokhat khom hitin un, sharing bot khom hitin un. Joseph hi, Joseph thu hi kasim phat ahile, neokhat akane deu hile kahem le kakihe po, kasim sin le kamitlhi tui hi apot sek a, mitlhi tui pot lou didi le, apot sek a, sim le sim jom thei lou hilin tin kaum sek a. Joseph hin le, ama thokna ga kha, ahung muna dinga kha, athok dan te kha ingaito ahile, anasa mama jing a, Thugentu bung 25 khan, Joseph khan a ute kenga khan, himaleh, ji tak a che dinga lei joh mang jeh u khan lungkham kiu in, ki-oimo dih kiu in, hinna huhhing dinga Pathen in eila lamalam un eina sol masak ahi, atina kha. Ji ati theina dinga kha, ji ati doh hi Joseph in bailam taka agen ahi hel po. Haksa mama jing ding, ji ati theina ding hi haksatna ahung toh kha eihon le ihet chet u. Neokhat vak gen le hin, apa doisakna kha achang a, apa khat alungset ding a ama hi, apu napchul ding ho kha le, ati khat akhuipeh a ute hin amuda uva. Muda mama aum lai u khan, belam ching a ute enkol ding kha apan asol ahi kha le. I vak sim ahile, ji la ute entha vache ati apan asol a kha le, mi khenkhat hile chu, eiho bol a lungthim phalou ho hile chu, ji aumkhom lai u kha le, a uten alungset lou kha, he mama ta ding chu. A uten abol dan ho khan le, he mama ding ka ute hin eilungset poi ti ho kha le, he mama ta ding ahile le, ama khan, apan, a ute kimupi ding asol a khan le, che pong ka ati po. Khenkhat hile chu, ka che ut poi. Amahon bol eilungset lou, ti khat ti tin le, mi ngai le bol thei mai thei. Apan la lung alungset ahi phat le. Hile aman je kha gen lou a, i che ing ka, ati apa keng khan thumang takin ache a. Tichun a ute kha ava hol a. Atop a khan ava mu gim takin. A ute khan gal a pat ala mu kipat u kha atha ding dan kha ala ngaito u ata. Je ala ngaito nau kha, a ute keng atung a kha anek ding ho apeh, apukpeh ho kha le, su le su thaman pon a kati ahi chu. A Bible a kha kijih lou le le mo. I vak ngaito ahile. Alungnat dan u kha, a uten achunga alungnat dan u kha. Su le su thaman lou a ti kha, eng bol in tin un, ti kha pona ho su thah peh in tin un, ti kha ma gen man lou a, koi nge ding a, gingcha um e chu. Ama a ding a, anat di dan dan chu, ti khat uten ala bol u, gim taka anek ding pukpeh ma le le, ti khat ala bol u, kakhuk in asep lut nalai se tu, Joseph hi kum piting le hi nailou, kum 17 bep hi nalai ahi. Alungthim na mama eng in tin, alungthim le thom hao in tin, alungthim le thase in tin, ti khan um ding ahi, i vak ngaito le. Kakhuk a pat kha, jok mang ding a ahung kaidoh a kha le, kijih cheh cheh lou le le, akaidoh kha, alungthim a chu, ka ute hin, ei lungset lou in, ei enggot leu le, ei jok mang pon nau, jok mang ding, tha ding ti ho chu, lungthim le gel pon a, ei kaidoh tau ti, alungthim le kipah ngai thei, akaidoh u kha mo, akaidoh lai tak u chu pak le kipah dei chu, ahivang a, ahung kaidoh phat u kha, midang khut a sok ding a, jok a, ahung um kit kha, oi, anat di dan chu, alungthim nat di dan dan chu, i vak ngaito ahile, amalam a eisol masak ahi, thilpha muna ding a ti agen doh kha, i khat bailam kei lou ahi, bangti bol a, athok ahem ti kha eihon le ihet chet u ahi, ken gen them lou leng le, eihon le ihet chet u ahi. A ute khan, ti khan ajok mang tau a, ajok mang lai u khan, apa le geldoh in tin, a ute bolna khat a le, alungthim na mama jing ding ahi. Hile le, Pathen abel jing a, thu oi takin ache a, thase pumpum in, ti bol a, lungthim na tak a, ei kibol tia, thada ti le, thada in tin ama hinkho kha le kisuse lou a Pathen kha a en jing a, Pathen doidan kha bang ahem ti hol jing koma thutak tak a, soh a va umna khan le ti khan ginum takin a um a, apu khan alungset a, ama jal in Pathen le amalsom a, api khan ti khan ahung suboi kit a, songkul a hung kit a. Tichun gentheina atoh nasat dan dan kha gen seng lou ahi. Malsomna amuna dinga gentheina ahung thok ho kha chu gen di gol hita lou ahi. A ute angaidamna kha, athupi mama jeng a, ti gual a u te angaidamna kha, ei hile hin chu kingai le kingaidam ut lou mai thei. Hile le aman angaidam a, kipah tah chan alop ta. Hinna huhhing dinga Pathen in lama lamun eisol masak ahi, ati a khan, a u te kha athamong ni dan dan u chu ngaidam tah lou kahi a, ti gual a kha, kanao eile ngaidam tah ahi ti kha, a u te kha le kipah mama jeng in nau ti hi kangaito a. Eu, mihing te hile, jeh gual gual a chu, lhagao lama, Joseph le, athokna, athok hatna jeh a kha, ga thamon um tah, Aigupta gam a, mi jouse kile thi lai a huhhing a, asungkon mite ho thi jouse le ahuhhing a, ti khan, ama jeh a, aman athok hat jeh a, mi tamtah in vangphatna amu a, achang u. Jeh gual a chun eiho hile, tu le tu dinmun a, ikhosak nau hi, idinmun chiltu, ithok ding u hi um ahi. Hiche chu, ithok hatna hi ikisim ding u poimo kasa. Kei a dinga le, kei le kapu gih khat ahi. Hijeh chunga chu church member te ho jouse chungin le hi thok hatna hi aum lou le bangma hi kilo ting lou. Mite a dinga le, vangphatna le kihi thei lou ahi ziakin. En ithok hat bou bou ahile, thil jouse hi bukim thei ahi. Ithok hat lou ahi chun, thil jouse hi bangma ache theng thei aumpoi. Kalungthim a um gual tah a le kagen doh thei poi. Nao le hethem ding, kalungthim a um dan ka le hethem ding chu kagingcha. Pathen in athu neocha igen doh te ho chu, thok hatna hi ipoimo ti hi tuni tah a athah tah a, ihetsa sau hile le, iva kitilkhou kitna hihen lang, Pathen in athu te chu athah tah in eimalsompi hen la, kahung kichaina dinga, kachate ni toh la khat hung sa ding kahiuva. Pathen choihoina, hoitah cha le jil man lou, kahung kijil phul phul lou, chu sak hile le, ingaithem in la tin un, Pathen choihoina, Pathen loupina dinga, kahung sak got u ahi. Pathen eihepi dan hi athuh in o asang e. Kahet lou kadot lou tiang tiang in le, eimaljol in eipuihoi jing sek hi. Kalungngai nite, kabeidon nite, kahat lou niten le, kasuanpen Lalpan eithatham ngaipoi, kalungdonna jousea. Aman athahatnan eikaihuai, jeh chun kalungngaina acholdam sek. Khovel kakhualjinna mun, choldamna him umlouna, bukim a choldamna mun ahipoi. Mangthai kik ding hanse dong gam ahi. Kalungngai nite, kabeidon nite, kahat lou niten le, kasuanpen Lalpan eithatham ngaipoi, kalungdonna jousea. Aman athahatnan eikaihuai, jeh chun kalungngaina acholdam sek. Jeh khovel mun ahin vang, Lalpa neilou hivang leng, bangtin kalen diam in kagel sek a, kageldoh jou ngaipoi Lalpa louvin. Kalungngai nite, kabeidon nite, kahat lou niten le, ei tha tham ngai pua, ka lungdonna jousea. Aman a thahatnan ei kaihuai, jeh chun ka lungngaina a choldam se. Pathen hepina khel in, hepina dang a um poi. Thi tiang a hepina bep hilou in, a thina chun van kotpi ei hon pia. Ka kipah ngei e, ka Lal le Pathen, ka damsung nite a. Leipui dante hi ka ngaito chang in, ka kipah mama hi. Na min choihoi in um jing tahen, khovel thilsiam jousea te chunga hin. Pathen loupina chang tahen.